kinukaman ng may nangala, di tarakan jubing ko nga baboy. Dapat may mumutin na isublin, ang mumut. Tarakan mi dayjay. Pangalami nga ruti pagisuka mi. May kumay subli, sikaman nga may nangala. Daytoy ti pakaasi ti 41 na ani Bernadette kalpasan namin pagrup apan nakatakaw ti talo atarakenda aburyas iti ubong da iti sitio Malidong Suyo Pidigan Abra nasurok kumurang sa nga gasot a metro ti kadayuna manipod babbalay. Istorya na malem ti Enero 20 kumpleto pay laeng amin ti tarakenda a baboy. Ma'am, may na nagpakan ma'am di malem ma'am ket kumpleto da palang ma'am. Kung mayat mo ma'am, taray damot nga taray nga mangmangan ma'am. Di napakan kun ma'am, nagawid ako na ma'am. Hindi mapanagpakan ti anak na kabigatan na. Bilang ma'am, kurang mo ito no. So nagayabo na ma'am, ti kakadwa ko ma'am nga may mangkita ma'am. Apay, pagpakan mo, binilang mo si Idan? Yes ma'am, madlaw ko ma'am, bimasit ma'am. Tado sa amin ma'am, binilang ko siya ma'am. Tapos sa doon na bati nga lang, ito mo. Nga nakaganta ma'am. Dagos met ngim pakam mo ni RB ti pasamak iti inana. Pinadas ti pamilyada abinirok dagiti Burias, itaglawlaw ngim na paayda. Patsyen ti pamilya anatakaw dagiti Burias, gaputi mapapati anabati a lighter, anakalukat ti flashlight na iti uneg ti kulungan. Nakalakme ti ruwangan ti ubong, rason asaan anakatalaw ti baboy. Nyari nana. Nasakit ma'am. Ken kaslawan di ganas mga tarakan ti Buriasin ma'am. Kada baboy ma'am. Natakawan namin ma'am. Sabay ko ma'am ta isobleda ma'am na dati makikita kada glako ti talong Buriasuno ko ma'am ta maliyam mo lang ko ma'am basta sige ma'am. Makadomingo pay laeng dagiti taraken sipod nagatang. Agdag senti agaro 15 kilos ti maysa ken agbalor ti 6,000 pesos. Nai-report met ti insidente ti pulisya. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.